Бэйэт хоһоон суруйар чараас уйан иэйииттэн, ийэ тылбыт илгэтиттэн, умсугутар ураныттан, этин-сиинин эймэнитэн, уйулҕата ыллыырыттан. Бэйэт хоһоон суруйар, сэрии суоһар содулуттан, харах уулаах иэдээниттэн, олох дьиҥнээх кырдьыгыттан, санаа оноо баттыырыттан, кэлэйиттэн, абарыттан. Бэйэт хоһоон суруйар. Үөрбүт-көппүт түгэниттэн, кыайыы-хотуу үөрүүтүттэн, баҕа санаа бастыҥыттан, сүрэх сылаас тапталыттан, олох дьолун ойуулуртан. Үтүө күнүнэн! Бүгүн киин библиотека Алгыс литературнай-музыкальнай солуонугар сүрдээх сонун ыалдьыттаахпыт. Ыраах Бахсы сириттэн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Саха Республикатын суруйааччыларын уонна Саха сирин суруйааччылара ассоциация чилиэннэрэ, поэт уонна мас ууһа Борис Петрович Горохов. Борис Петрович, эйигин бу биһиги киин библиотекабыт ыҥырыытынан кэлэн биһиги литературнай-музыкальнай саломмутугар ыалдьыттыы, кэпсээн киһилээх кэлбиккэр, ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккэр махтанабыт. Дьэ уонна кэпсээммитин биһиги маннык саҕалыахха. Эн төрөөбүт дойдун Уус Алдан, псевдонимин даҕаны этэр Бээди уола диэн. Дьэ дойдугар тапталгын, ахтылҕаҥҥын, элбэх хоһоҥҥор хоһуйбутун батта. Уонна буоллаҕына, дьэ биир дойдулааҕын, саха народнай поэта Иван Мигалкин маннык этэн турар: «Киһи барыта, суруйааччы барыта айар дьоҕура оҕо сааһыттан тымыр тардан бу олоххо туспа сүүрээн буолар» диэн сүрдээх үчүгэйдик эппитэ. Сирдэрээбит дойдубут туһунан кэпсэтиибитин онтон саҕалыахха. Мин Уус Алдан улууһун Бээди Бээдитигэр Бээди үөрүгэр төрөөбүтүм. Онно оҕо сааһым ааста. Онно начальнай үс кылаастаах оскуола баар этэ оччолорго. Ону бүтэрбитим. Онно начальнай кылаас кэнниттэн Дүпсээҕэ Бороҕоҥҥо үөрэнэ илдьибитим. Дүпсээҕэ онус кылааһы бүтэрбитим. Оҕо сааһым онтон Бээди Бээдигэ ааспыта, үрдэ үчүгэйдик саныыбын. Үүрбүт-көппүт хонууларбын, ити хоһооннорбун даҕаны этэбин. Уонна үрдэ үчүгэйдик саныыбын Бээдибин. Бу Бээди кыра учаастак курдук дойдуда. Кыра учаастак. Оччолорго кыра тото билигин 200 чеке быһалаах этэ дуу. Билигин кэм улаатан оскуолалара эҥин тоҕус кылаастаах буолбут. Поэт ааҕааччы өйүн санаатын уһугуннарар, иэйиитин өрүкүтэр, санаатын саймыыр хоһооннору айдаҕына, бу хоһоонноро ким баҕарар киһи кырдьык таттаран туран ааҕар. Борис Петрович эн хаһааҥҥыттан хоһоон суруйарынан дьарыктанаҕыный? Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан игин хоһоон суруйар этиҥ дуо? Бастакы хоһооммун мин оскуолаҕа сылдьан суруйбутум. Оттон тохтуу сылдьан баран кэнники тумнаахтык дьарыктаммытым. Мин бастаан хоһоон суруйарбар Хоһоон ити ирдэбиллэриттэн, хоһоон суруллар тутулларыттан биири билэр этим холобура хоһоон строкатын сүһүөхтэрэ тэҥ буолуохтаах диэн, примерно тэҥ буолуохтаах диэн ону эрэ билэр этим. Оттон ити кэнники рифма игин диэни аһаҕас дорҕоон дьүөрэлэһиитин, ити яамбах эриини кэнники биллэҕим дии. Бэйдиги үөрэнэртэхпинэ иккис кылааска начальнай оскуола үөрэнэртэхпинэ туох инспектордар диэн кэлбиттэр арай биир түүкүн кыһын кэлэннэр асылыттан уруокка олорбуттара Онтон эбиэт саҕана баралларын саҕана оскуола көрүдүөрүгэр линейка оҥороннор кэпсээбиттэрэ, кэпсээбиттэрэ, түмүктэрин, санааларын иҥнэппиттэрэ. Уонна биир Киһи этэн баран, оҕолор иһиги оскуола кэнниттэн атын кинигэни ааҕаҕыт дуу диэн, уус-уран кинигэни оскуолаттан атын кинигэлэри ааҕаҕыт дуу диэтэ. Ону чочумча аҕа туох турдубут, онтон мин Халлааттар уруттуу диэн кинигэни ааҕа иһитим. Ону эттим, мин Халлааттар уруттуу диэн кинигэни ааҕа иһитим диэтим. Дьэ онно тугу биллин, онно тугу уруйалларый диэн ыйыппытыгар Наллааттартан фронтан суруктара дьоннугар уонна биир хоһоонун ночью үөрэппитим. Ол ол хоһооммун ааҕан биэрдим. Онно дьэ хөп дьэ диэстэн оттон хайҕаабытым өйдүүбүн. Онно Оттон ол оскуола суруйбут хоһоонун ханна эмит бэчээттэммитэ дуу? Суох онон хаалбыта. Оттон ол оскуола суруйбут хоһоонун холор оскуолаарын дьоннор билгэ билбэттэр билбэттэр этэ дьэ. Ким билбэт хоһоон дьону билбэт этэ. Ол хоһоон онтон хаалбыта. Кэнники бу Чурапчыга Болтоҥо кэлэн Мин да суруйан бу улуус хаһыатыгар хаҥа олоххо бэчээттэппитим. Оттон хастымыта тахсыбыта Чараҥ диэн журнал тахсыбыта. Хоту улууска эмиэ үс таҕыста тахсыбытым. Оттон бастакы диэн хас сыллаахха тахсыбытай уонна барыта дьэ хас кинигэ таҕыста? Бүтэһик кинигэн ким диэн ааттааҕый, ханна, хайдах таҕыста? Дьэ барытын боппуруоһу биирдэ биэрэн кэбиһиэххэ. Уопсайа биэс буолла дуу, биэс кинигэ. Икки кинигибин былырыын хаҥа дьыл хаҥана таһаартарбытым. Автора ким этэй тоҕор? Авторын бүгүн күн. Ханнык издательство таһаартардын? Туох Сайда. Атабын. Бастакы үс кинигэ манна Чурапчыга издательство таһаатырдым. Саҥалык редакционный издательство холбоһукка. Былырыын икки кинигэбин ити өйдөөбөтүм. Олорун билигин да иһиэллэр бэчээттэтэ дуйан. Кинигэ бэчээттэтээри онтон онно бааллар. Пока Оттон ити кинигэлэргин, хоһоонноргун холобур редактордыр ин дьоннор бааллар да? Суох. Хайдах редакция издательство бэйэтэ онно үлэһиттээх буоллааччы. Көрөн истэн редактордан көннөрөн таһаарыллахтара дии. Пьеска миниден биэрэбит. Онтон Оттон дьэ бу эн нар хоһоон суруйаҕын дии. Ото кэпсээн, проза игин суруйан холонон көрбүтүн да. Суох, улахан суох. Отон да тохто былаан суох. Хоһоону мин отон хобби курдук бэйэм отон Хоруйабын киирэн кэллэҕинэ, киирэн кэллэҕинэ. Оттон дьэ иэйии киирбэт түгэнгэр, холобур, айыаххын, суруйуоххун баҕарбат түгэннэр игин баар буолахтар дии киһиэхэ оннук кэмнэр. Дьэ оччоҕуна хайдах буолар эбитий суруйааччы айар киһи? Хоһоону киһи тугу кэпсээтэҕинэ, үөрдэҕинэ, хоруйар хоһоону күн аайы Хороор ото турку иидэхпин аайы да уруйуохха, хороор отон өлүүгүн ыйынан икки-үс ый өлүөххэ. Онтон дики турка тугун бэйэн уйулҕаттан туппуттан Борис Петрович эн таан бастаан бу Чурапчыга Болтоҥоҕо күтүөт буолан кэллэҕин дии. Дьэ Болтоҥо хас сыл олордун? Уонна бу этэргэ дылы Чурапчы илин кыраныыссатыттан Болтоҥоттон арҕаа кыраныыссатыгар диэбиккэ дылы бу Ытык Бахсы сиригэр дьэ хайдах тиийэн хааллын? Дьон сүрдээҕин соһуйар бу Борис Петрович Горохов Болтоҥоҕо олорбот Бахсыга баар диэтэхпинэ, эйигин поэт быһыытынан сүрдээҕин сэргииллэр дьоннор, хоһоон суруйаргын иҥин интэриэһиргээн кэрэхсээн кэтэһэллэр. Онон дьэ бу холобур Бахсы сирэ даҕаны, Болтоҥо даҕаны сирэ элбэх историялаах дойдуларбыт да, бу дойдулартан элбэх тэгил саха билиилээх дьонноро, киэҥ баай историялаах нэһилиэктэр буолаллар. Дьэ, дьэ бу Болтоҥоттон Бахсыга тиийбит туоххун хайдах тиийбиккин биһиэхэ кэпсээ эрэ. Мин Чурапчыга Болтоҥо бастаан 1998 сыллаах кэлбитим. Онтон холкуоска, товарищество, кэнники бааһынай хаһаайыстыба тэринэн үлэлээбитим, кэргэним балыыһаҕа үлэлээбитэ. Онтон Бахсыга былырыын, бу иккис кыһыммытын кыстаатыбыт. Бахсыга балыыһаҕа үлэһиттэрэ уоппуска туохха иһин баран оҕотугар игин олорор буолан погоду барбытыгар үлэһит суох буолан ол иннинэ вахтар диэбэккэ дылы тиэн үлэлии дьиппит кинилиэлэ Бахсыга оннотон көрдөһөннөр дьон эргэ дьаһалта өйөөн биһиэхэ кэлэн үлэлиэхпит дуо диэн кэргэним балыыһа үлэлии кэлбитэ быйыл аҕа балыыһа тутулунна онон үлэлиир оттон мин мен уһанар дьиэ биэрбиттэрэ Бахсы дьаһалтата сүрдээн өйөөбүт да уһанар дьиэ биэрэн балыыһаҕа кэргэҥҥин үлэҕэ ылан Дьэ оттон билигин уһанабын диэтин дии. Дьэ бу этэргэ дылы мээнэ киһи ылла даҕаны мас маһынан уһанан киирэн барбат ээ. Син биир туох эрэ дьоҕур наарда, талаан наарда. Эн холобур бу оҕо эрдэххиттэн уһанар дьоҕурдаах этин дуу уонна бу төрүккэр ууска холобур уһанар иҥин дьоннор бааллар этэ да? Былыр өбүгэлэрбит былыр эр киһи үксү уһанар этэ буолла дии. Дьахтар барыта иистэнньэҥ, маннык ыарахан холобура ай тыйыс айылҕа олорон уһамматаххына, иистэммэтэххинэ сатаан олорбоккун дии. Онон эр киһи ити иитин-уотун, хотунун, күрүөтүн-хаһаатын тутта иһэбин барытын уһанан сүрдээх ыннык дьоҕурдаах этилэр өбүгэлэрбит. Оттон баар мин аҕам уһанарын өйдүүбүн. Кыра эрдэхпиттэн аҕам оттон дьиэҕэ остуолу, ыскамыайкатын олоппосторун оҥорор. Онно ол Дьиэтээбинин бааты бэйэтин Ону мин эмиэ наһаа сэргиир этим. Аҕам уһанаары гыннаҕына үрдээн тэҥҥэ үөрэн туора саҥа маннык дьиэ малайгын баар буоллаҕына үрдээн үөтэр этим онно. Мас сытын оччоттон өйдүүр эбиппин. Саҥа мас сыта тыкыдьы сөбө дии. Миэхэ көрө самолет иин оҥорон биэрбитэ. Самолет бэстилиэт инчээл иин оҥорор этэ. Эн бу үчүгэй баҕайы хоһоонноох эбиккин. Ити бу хоһооҥҥуттан быһа тардан ааҕыам эрэ. Өбүгэм үгэһэ мындыра сатала, кэрэҕэ дьулуура оһуора мандара, элбэххэ үөрэтэр, эрэли үөскэтэр, айарга-тутарга, олоҕу таптыырга. Ситэ үчүгэй тыллардаахпыт да, наһаа үчүгэй хоһоон диэн бэйэм маны бэлиэтии көрдүм. Онтон эн билигин ол тугунан уһана дьон сакааһынан уһанаҕын дуу, эбэтэр маны быыстапкаларга анаан уһанаҕын дуу, хайдах уһанаҕыный? Мин быыстапкаҕа уһаммаппын, мин онтон көннөрү дьиэ, остуол, лоппуос диир курдук хоппуо улахан да оттон сакааһы ылаатаабаппын. Оттон дьон сакаастыыр. Оттон дьон сакааһын биэрдэхтинэ толораатыбыт. Ото хоппо диэн биһи былыргы өбүгэлэрбит малларын-салларын, таҥастарын батын хоппо угаллар этэ дибэт да. Ол курдук оттон хопполору оҥорор буоллаҕын дии. Ити былыргы үгэс эргиирдэ быһалаах. Былыр ыал барыта хопполоох буолла. Даже хас биирдии холура киһиэхэ кыра анал хопполоох, онно таҥас уурар, ас уурар. Былыр ыал аайы баар буолай. Кыыс үктэн барарыгар холура эмиэ хоппоҕо малын-салын биир бэлэмнээн, эрдэттэн бэлэмнээн оннук кыыс үктэн барар буолаа дии. Дьэ, эн бу хоһоон айаҕын, уһанаҕын, оттон бу икки этэгилы айар куппуллаайбыт да уһанаргар эмиэ айан оҥороҕун, хоһоон айгар эмиэ иэйии киирдээн аһыйаҕын. Бу бэйэ-бэйэлэрин кытта ыкса ситимнээхтэр, бэйэ-бэйэлэрин кытта мэһэйдэспэт буолахтара дии. Туһана да тураҥҥын хоһоон. тыллара эйиэхэ кутуллан киирэр булахтара дии. Хоһоон диэн отон иһин искусство, искусство диэханыбын. Уһаныы даҕаны холобура, уус даҕаны холобура, художник иистэнньэн даҕаны үлэлэригэр холобура онно туох искусство диэн холобура художник үлэтин кыраасканан кулустаҕа докумааҕа дуу кини ойуулуур буоллаҕына холобура бу хоһоонньут кини үлэтэ була уран тылынан кини тыл күүһүнэн ойуулуур холобура үчүгэй хоһооҥҥо айылҕаны Холобура, ол хоһоонньут суруйбутун дьон хараҕар көрөн кэлэр, даже тыаһын-ууһун истэр гына ойуулаатаҕына, ол хоһоон дьон ылынар. Хоһоон барыта дьиҥэр табылга үчүгэй хоһоон буолбат. Холобура, мин баҕар күн аайы суруйуом дии. Күн аайы суруйдахпына бастаан холобура туора санаа киириэ, туохпун үөрдэхпинэ дуу, эндиэтэхпинэ дуу туора бастаан биир-икки тыл киирэр. Онтон эй маннык суруйуохха баар эбит, бу туһун суруйуохха баар эбит диэн ол тыллартан хайааммын хайдах хоһоон тахсарын дьиҥэр хаалыырбар бэйэм да билбэппин дии. Хайдах тутул хайдах хоһоону бу хоһоону бүтэрэ сатыыбын. Бэйэм оннук турукка киирэн бэйэм кытта долгуйабын диэтэ. Ону хоһоону бүтэрэ сатааммын аҕалааммын суруйабын. Хоһоон урусунан прозатаар ыарахан диэхин. Проза холор икки үс лиискэ хараҕын кэпсээһин суруйар буоллахына хоһооҥҥо ити үс строфаҕа үс куплетка киһи ол санаатын дьоҥҥо тиийэр гына хаҕалааһыҥҥа онтун ол тугу этиэххин баҕарарын онтун түмүгэ барыта ити аҕыйах тылга дьон ылынар гына этиэхтээххин дии. Хоһоон холобура араас сорох отун холобура тоҕус сүһүөхтээх строкан хоһоонун суруйар буоллаххына отон арии суруйар киһиэхэ быыбар баар буолаа дии. Онтон сорох хоһоонун аҕыс сүһүөхтээх, икки сүһүөхтээх строката, алта сүһүөхтээх буоллаҕына ол олох биир строка икки иһинэр тыл, икки үс тыл киирэр дии. Онно ол кылгас хоһооҥҥо ханаан этэргэ холобура ол алта сүһүөхтээх төһөнөн кылгас хоһоон строкалаах даҕаны оччонон уустук, оччонон холобура хоһоонньут тылын баайа хайдах хатаатын хатаан этэрэ онтон тахсар онтон тоҕус сүһүөхтээх кэм обургу онтон элбэх буоллаҕына рифмаламмыт кэпсээммит буолла. Оттон холобур уһун форматтаах диэби курдук поэма иҥин диэби курдук сананаҕын иҥин дуу? Оннук уруйуохун баҕараҕын дуу? Баҕа санаа баҕар баар буолаарай? Баҕа санаа баһаам баар. Оннук уһун соҕус хоһооннор бааллар. Ону пока поэма диэн суруйар. Борис Петрович элбэх истиҥ эйэлээх хоһоонноргун кэргэҥҥэр Агафья Гаврильевнаҕа Агафья Гаврильевна дии анаабытын уонна чугас да дьоҥҥор, оҕолорго, сиэннэргэр, билэр дьоҥҥор анаабыт сылаас тыллардаах хоһооннор бааллар. Дьэ, биһиэхэ бүгүн дьиэ кэргэнин туһунан кылгастык кэпсиэҥ да? Кэргэним ити Агафья Гаврильевна Болтоҥоттон төрүттээх, Болтоҥоҕо төрөөбүтэ, оскуоланы бүтэрбитэ. Ийэм ууну бүтэрэн фельдшер идэлээх. Сааһын тухарытын Болтоҥоҕо үлэлээбитэ. Онто ити Бахсы, Бахсыга быйыл кыһын үлэлиирдэ. Түөрт оҕолоохпут, түөрт уол оҕолоохпут, алта ийэннээхпит. Сиэннэргэ кыргыттар бааллар. Икки кыыс туох холобура хоһоон туох сороктор этэллэр эн хоһоонун алгыс курдук алгысчыккын дуо артыыккын дуо диэтэр дии мин Туох ити үтүө санааны, үчүгэйи холобур дьоҥҥо тиэрдэ мин мин наар конечно олох барыта үчүгэй буолбат буолла дии. Ыараханнаах, отунда үрүҥ хара кэрчиктэрдээх. Ол да буоллар холобура биһиги үчүгэйгэ наар үчүгэйи үчүгэйи түстүөхтээх үчүгэй дии. Ол иһин ити наар үчүгэй Холобура, үчүгэй тыл, үтүө тыл холобура киһини эмтиир, киһи тыла ох дииллэр дии. Ол ити эппитим курдук олоххо араас түгэнин оттон куһаҕан да туох да истиэххэ сөп. Куһаҕан ити үөхсүү да маатыра да буолун иһин. Ити куһаҕан тыл киһини кэлбиир киһи кутун сүрүн сиир холобура онон Тыл киһини өлөрөр даҕаны өрөгөйдөтөр даҕаны инники кэлбиэн кэлбиэн сөп манна үчүгэй тыл буоллаҕына киһини үчүгэй хоһоон үчүгэй тыл киһини өрө күүрдэр киһи аатын көтөҕөр киһини үрдүккэ кынаттыыр киһини эмтиир ол иһин холобура мин ити тугу суруйан үчүгэй өттүн суруйатым уонна алгыс да курдук буоллум холобура алгыс Холобура, христианство даҕаны ити исламҥа даҕаны атын итэҕэллэргэ холобура молитва аалар дии. Холобура, христианство холобура күҥҥэ кырата үстэ молитваахтаах дии. Сарсыарда холобура ити кылгас молитвалары ааҕаллар дии. Спаси, сохрани, во имя Отца и Сына Святого Духа дии. Алгыс диэн сахаларга Ити мэлиитэ курдук буолта. Киһи барыта, саха киһитэ барыта алгыс этиэхтээх бэйэтэ ботугураан да буоллар бастаан бэйэтигэр. Олор бу күн бу бүгүҥҥү күнүм табылыннын, дьэ бу үлэм тахсыылаах буоллун, ситиһии кэллин диэн. Санаабар саха киһитэ барыта алгыс этиниэхтээх, алгыс этиэхтээх. Дойдутуур дьонугар даҕаны, онно холобура бэйэтигэр хотя бы бэйэтигэр бастаан саха киһитэ бу бүгүҥҥү күнүм тахсыылаах буоллун, үлэм хатаннын, ситиһиилээх буоллун диэн тэҥҥэ сылдьыахха, чэгиэн сылдьыахха диэн холобура алгыһын бэйэтэ ботугураан оһохтоох оһоҕор эбэтэр аньыыларыгар анаан алгыс этиэхтээх диэн. Сөп. Ким Борис Петрович тут кэпсээммит араакысын түмүктэнэн эрэр быһалаах. Онон былаанна дьэ ханнык баҕарар айар киһи маннык былааннардаах буолар. Дьэ ол былааммытын сэгэтэн, кырата кэпсээн ааспаккыны. Түмүк хоһоон хоһоону өссө дуһуруйуом. Туох уруйуохпун атын ти прозаҕа холонуохпун баҕарабын. Баҕарабын баҕа атын баар. Атын прозаҕа холонон көрөргө баар. Хоһооннору кэнники ханна бэчээттэннилэр? Ханна сурунаалга дуу, хаһыакка дуу? Хоһоону Актер издательствоҕа бу кэнники икки кинигэбин бэчээттэппитим. Былырыын кыһын икки кинигэбин архитекторга бэчээттэппитим. Пока Күрүлгэҥҥэ Чолбоҥҥо бэчээттэнэҕит да? Күрүлгэҥҥэ бэчээттэммитим. Петрович Дьэ бу биэриибит бүтэһигэр эн бар дьоҥҥор, хоһоону таптааччыларга, сүгүрүйээччилэргэ бэйэм баҕа санааҕын тиэрдэргэр көрдөһөбүн. Махтал. Мин бар дьоммор этиэм этэ кэрэни кэрэхсээн, үчүгэйтэн үөрэллэригэр, үтүөнү өйдүүллэригэр, үчүгэйтэн үчүгэй үөскүүр, үтүөттэн үтүө үксүүр, тапталтан таптал тыллар инньэ гынан кэрэни кэрэхсээн, үөрэ-көтө иһитин, этэҥҥэ буолун, чэгиэн сылдьын. Дьоллоох. Да, махтал. Бүгүн биһиги киин библиотека ыҥырыыбытын ылынан, бу ыраах Бахсы сириттэн сарсыарда эрдэттэн айаннаан кэлбиккэр, кэлэн сүрдээх үчүгэйдик сэргэ кэпсээнин иһин махтанабыт уонна үрдүктэн үрдүгү дабайан, Айар үлэн аартыга өссө да арыллан иһиэхтин диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит, Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаата Алгыс литературнай музыкальнай салон ыалдьытынан буолла Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Борис Петрович Горохов. Биэриибитин кини хоһоонунан түмүктүүрбүн көҥүллээн. Кынаттаах маҥан аппын миинэммин, былыты быыһынан бардарбын, уран тыл уһуутун буламмын, иннигэр мин күөйэ көттөрбүн. Саргылаах саҥаны айаммын, алгыстаах тыллары этэммин, хомоҕой хоһоону холбуоҕум, ымсыылаах ырыаны ыллыаҕым. Сайаҕас санааны эбэммин, иһирэх иэйиини иитэммин, үтүөнү кэрэни талыаҕым, дойдубар, дьоннорбор аныаҕым. Сырдыгы ырааһы саҕаммын, дьол, үөрүү кыымнарын ыаммын, айымньым аартыгын аһыаҕым, арчылаан айаҥҥа ыытыаҕым.